Mugasomi y'umwanchumo rigereria Jumapili ya bene yechitariki 12 asomutienyi okane karibu sana ase kiunga chinsa isano na ibere ekero choragire chinsa isano na ibere elio nkomanye ayo nabere nkugusangiriria ase meza ya mangana maya elikwanekia nkomanyole ayagendete gukolekana kurwa chinsemo au ime amonesiko yeliroba liagusi ayogendete gutubwatia gale sensemo yemitandao no tori live mnagetembe TV na boigo YouTube na Facebook genda gutubwatia elio ogendere gusangana intwe ogendere kwemanyia mange ayagendete gukolekana kurwa chinsemo au Wilson Makori kurugale sensemo yebimanyererio nereto kubwaterana na inchengo ko yaletera ekeunga chinsa isano nebere nigo nkoro kwa Ruth Kemunto tubwatane eyemo aseyemo elio nkomanye onsi ayagendete gukolekana toguchaka ekeunga chinsa isano na ibere nigo abanyakenyoro abo babwate obororo botindi korwa ase ewodi yabo maliba meye kinyoro kya mugumo ebunge yabo nchali baba bagusamba enyumba yokwegokya eyemo emanyikanite buna engako neye magega yomotejo yomo konyorekana gasiretia obugimo bwaye ase chinchira cyobo tutukano nige gotebekana buna malemu abo litukulegoro maragoba nigo arorekanite kale ase nyombe yo na magega yaye otoka gasiretia obugimo bwaye asoko beta betwemeyo ase omuberoye egento kirira abana inchiabo gotwara oburoro botindi oikagotongia enyombe yo kwegokya nigo bono babolirie botuki bweme bunyare kubabogo korekana elikwenekia abo bonsi babete kirania egekorekyo nkoimukirwa bale egetambukire getindi kierichiko ngakera yara akorire bise binge yakwaneiru paka bano yachire goito mondo yambekiriro che kwana yaje nanyoro muno ndaitero jagari yaje nanyoro na majende muro aitere gau twa ne serikali twa de serikali emubwate mwana mtona yede na nyumba na nyikita tara bwana na de serikali mwana mtayeta abana nyikita ba marora korendo umunya abuatu okore bisange binge akurukumaina amanyine pa Mwancho muligereria togo tigana na roboti uruna kwenda boika county ya Nyamira umugavana we county yo umuske amoski muminyaribo nigo abereka wesokya na gukwanira igoro yetaro yo muri bense ya Kenya gocha aseriro bali agusi abo asabereka gotebabuna litkulia ankyo nigo arachugotarira county ya Nyamira asabereka gotebabuna egati yalia arachukogani muri bense anyare ko baga kurigereria asobime ngamo ne state ye reli yuetakere ko ime chinsemo che Ikonge county yo naboigo kurigereria university ye county ya Nyamira naboigo nigo abeiriga kubulia abagusi bonse wesokya asomo baromonene elikumwaligani daktari William Ruto aseriro baliagusi na kubulia mulembe naboiga masikane binyale ko babiko enekiwa ase birengo bigoro mono ochakira Jumatatu abera abachuma Jumapili jioni mo president wa Kenya William Samuel Ruto na achabe nseme ya usi ya wansa Nyamira itukodia Jumatatu na dajo okora Bosongo itukodia Jumaina ndobwate si project awao aoja gotarira ne chinde ko inspect na bono ga wanzira Ikonge ndubwate chire kwa gacho ndubwate SGR bananchi banyore ri baba matebi nga jiwaje tetebe na ndenga yekobera arwo agende kyabanyoru arigererie nga university ya ikira sobwa gacho bwaye Nyamira town arigerichio sericha KMTC na kichansira ndachi bekeri na riborso amayo chegeti ya primary Nyamira address wananchi Ikonge station nero yerere lakini tota ko mubori bachenje design igia twa bwete korukuru chebira terogoro war muburu bweche state bora no we county government to list it out yona watu wangu butora gakaiga tanyora stokori ne yemesigo ase mesigo ikeru
igona kia kitora mobori station yeki ni webe nake yo no monne wense agocha Kenya to bwata monne wense oyomo igo na ndi na robwate esara ichibe Kenya chance ongo bori abantu baito mo welcome na shangwe na ito kumobori binto anyare gotegerera igona ko bwate birengeri yao abi wanchirwa lakini mogeni karo tokura irangora turakora esabari eyo narongo batebega mu karibisho monne bwense Togo tigana na yo manchumu ligereria na kwenda soro botironde magega ye amate ya Nyagusira Samuel Osero kurwase kenyoro kya mugwa sinja kegotoka ime ye ward ya Kyabunyoro ebunge ya Burabu ime ye county yo wesokia na kubolia banyariko babago konywa elio basirwe wetera asoko mwenia omwanchobo na bego kwagachirwa enyumba y'uburaro nigo bono omubunge wenseme y'umusike Patrick Osero abereka wesokia na kubakonya wetera asoko bagachiri nyumba eyo abana babo barachikorara nigo babere bakweraniribya okyase omujumbo yu magega yo kwesokia na kubakonya asenonye nabo abanyakenyoro kurwa asikinsemecho babere bakorokia ogotagokwo kwabo negetambukiro yechinyomba cyoburalia korokia gose kubeka amangana yu asoburalia asikeri babere bagoteba buna no kwanikira amateyu nabo igo kwanikira obutaka bwabo okyase ensengima Ingonta teke nyoreke mokeire biya kemo ko social media mate abangambi yater obaremeri bararumbwanya kobora ase mwanya bantu ebichare bina birega mbirengana ti lakini wende kero mutando chire mwara kabisa timogo tuane mona kiagara kenyoreke ne kiabasamu aiga mogwana chamba chiare ko kamukare amabere kana chirete igaige tonyare ko batogo konyana asengaki ende yonse pona nteye kana nge kubatebya bashimiwa baito babere bakubwaterana asa manganaya anene mone kerate ta sendeo babete bagasoyo mufuko paturikyo sera bune mwigure onyare ko bakagasoyo oyo ase chingaki timo basa ko ira mangana nga aiga kanisa teyo aiga n'abantu batoregete nainde bamwanchete Nyasaye kobo mabari abo kirana ndagete goko na inumba iri baga kamwaikira konya twaruro ngori na inumu n'abantu bwate kikamera mu rwero ngori cyane mano moje se itoboza moje kuya mangana mubekereti abaye kibesa ntumo to akende na inu tigege nta mabati aberabere erinda betati tokorire nyombe iri ko rwego tangazo na inde mumanje tomo isimiho borogongo Honorable Patrick Osero nero omuheshimiwa we orogorongoroira igo itumanyete konyora tarakora egento rakibirende nakikonyora ria Osero narakabaka gokwana kinde representative kurwa sigaiga asa marieta mumanyete njeno Mauricio Kennedy musima gose doctor naende ngwakirisa omuheshimiwa Patrick Osero kurwa sekenyereke igo asenye nchoko sire gwokoira orura mabati 20 asenye nchoko mberia etakere gomugambi naro ndo sokwana na inde bone nyombe kisega na mchiko waje kyagara abana banyaruka mbayo na bamurambayo na abamurambaro yabere history asama nganonsi Samuel yo eniwe style ta eniwe so ndai so ndai vai ta wakati ta kwa ni matakata iga lakini eni ngonya kwa ni jimidi je Jones naro yo ngola terana gambo nyabari chache sabantu baraba yapi motoka vero motoka no muoro so ndai motoka motoka no muoro tianga te ya senyo yure bikompi egero kumugwa kinyole kia abantu bato nguruba karoche baba ta kolegas igo tiaba kolegas biya iga era indi media enu biya na sogo ya saba senie
Kazi yetu ya kutagwara, najua sisi ni uchunga mwananchi, hata ile msuri, hata ile Abigo mwanchumu ligiriria asoro boturundi korwe county yo maiga yegeta senikia getembe kumulikira mate ya Nyagusira Johnson Okongo kurwase kinyoru kya Nyasore imeye ward ya itibu ebunge ya North Mugirango eyo yabetekewe sokya na kubeka okugani kwabo buna banyare ko babagusirwa elio abana bali City University banyare ko bakogendereria amona amasomabo nigo ebiriro byabo byabere bikoigwa magega ya barai ao bakora unere umwe MCA wechinsemejo umusike Lamek Onyancha enana babere bagwesokya na gusira amateyo nigo bone amateyo yaberege kweraniribya magega yo konyora ogusiruko asi babere bakulia abarai bagendere gusira bagende gusira cyamate aho kiri kibwate okugania neye maiga y'engombe yarenge ogosemelio konene kucia asi amateye koyira nyumba goika koera egentu kyabeteye kubatiga bali aso musunto munne Ndio mwana omitoti nkobeka siasa ngoro egenteke abantu abana bara na ubago taina muisaini gostuisaini ngetingo hote abana ubuka bamwe to kwamwa lakini ase bintu biwateba dispenser yero report iganyire report ingatengo yeti torego chi next week emauta gutaka kurika abanyagetari mbali county para legenderete yekoera na ndo chote yabantu yaeri nechiro yeitibo itogenderete gwaka chisabu asenge tanga kurabeka tore mota poli chororo tumauta waka esabu yechiro onyunyu nero nterengera kanerengera iyi umuchango urimo gukora rero gaiga ushugurikira umwana uri wajya kandi university umutinyo pia oyero soire university kolengana munangereza mudu tigiri tuboten ando mu patron I remove that agenda katuba de December tobe junior somwana so that in the kiende yonsia ende school uja tuwa mwefea tuwa mwanili pia fees pia semester ikina jege tanga ni tuwa teba ikina sikiwa za jilimpu ate wano chile sesi miyane because some of the members na umu ikana stega iga munda yate nende munga njile ngendera kwa umu wajuri chile secho wako mkano ya bolu school na inje konyona kwani ni muchumbe nyamukunere ante betina bakora na kia kuba sponsor so yono ki sponsor kina bachiko bwatira elinda abana bakoreki basome na inje na aburi ya akaga Kenya mwende ni gagosoma na inje na akairi na inje na ira akaga ke na hii tuani una kiskuru chiko iguru ngoko andi 10,000 advance uja kururo mwana onya mwanchani akonya gosomera gotira ase kibesa skuku ateba 40,000 na inje ngomo gesande 20,000 echichiriga 20,000 echichiriga umweshimiwa Jones Omwenga 5,000 tokogesa ukiase skuku umugavana Amos Kimwomenyaribo 5,000 ukiase skuku umuwaziri Jones Omwenga 5,000 ukiase skuku na ite muno MCA w'eriye Naboigo omuwaziri bw'oburendi bw'ime umuskones Maskip Chumba Murkomen nigo abeire gakorage kyara ebikole ebyobuniriria naboigo ogochererwa na koleta chibura buru asemesangiririkano au ukwana litukule igoro nigo abeire gakubulia abana siasa anene bali banalete kuwakana abasaye elikoleta chibura buru asemesangiririkano gutigari muriuka asekelibuna nigo barachikwe mukeliwa egetambukiro egetindikeli chiko boigo nigo abeire kagosie
mekiara egekore ase omuseneta we county ya Vihiga Omusike Godfrey Ososi abete gagusaganwa ekirarenge ase county ya Kisumu nigo abiriga kubulia siasa chomulembe kohenekiwa ase chinsemo meyense ya Kenya. The function that happened in Nyandarua was extremely unfortunate. And as a minister whose responsibility include government protocol, even though the president allowed all those people to speak, I think they were out of tune, they were disrespectful, not to William Ruto as a person, but to the office of the president as the office of the president. As we go towards these elections, as leaders, I want to request to all of us to ensure that we put aside politics of violence and goons and gangs. One of the biggest challenges we're facing in the country now is that nearly a good number of elected leaders, including those who are aspiring, are recruiting young people, using them as goons and as gangs for purpose of intimidating their opponents or causing chaos in functions. I must say that we really condemn what happened to Senator Osotsi in Kisumu. It is totally unacceptable. And I am happy to report to you that the DCI arrested 3 of those characters, and by the end of the day today, we will have arrested all the others who have remained. We may disagree politically, but we do not believe that violence is an answer in any way. Sisi wanasiasa wakipata hii microphone, kamera, wananchi wanapenda. Lakini kwa bahati mbaya, kuna mmoja wetu wiki hii alipata microphone na watu kwa mazishi kama hii, aliharibu vibaya sana. Sasa nyinyi mnagharamia hasara ya mtu mmoja. Poleni sana. Huyo rafiki yetu wa zamani ametuharibia sana. Turekebishe, siku nyingine mafamilia itatukaribisha kwa mazishi. Lakini kwa sasa hakuna microphone tena kwetu kwa sababu ya hiyo mtu. Chumo ligereria nara yukuru ase kiunga chinsa isano na ibere kulende nandege kuraga chinsa ikominingirane nkomenya yande ase njira iyo wengi genda gutwara boligereri borobya na bego gendera kwe kwakeria emeroberi au tobatiranire ne timu ingima kwenekia kwa yanyorire ase njira yoko yachutia jani gonkuru kwa Ruth Kimunto na kwa niri ogende gutwara oboligereri borobya. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora Omusike Oruoba niga alenge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi Omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyobuseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge
agenderere kurwanirira umugusi emeremeye nigeta gitumusubati omuremu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obo balimo obo bokonye kurwanirira umugusi mbuya gutwara umusubati omuremu gose balimo kubwa gutwara umusubati umwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Uruoba ebalimo yagusi.